Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, dan seluruh siswa-siswi MAN 4, mari pada kali ini kita lanjutkan pengajian kita, yaitu adalah kitab Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'alim. Meneruskan pengajian yang kita laksanakan pada tanggal 6 dan 7 secara offline kemarin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Istaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Untuk kelas 11 kita sampai pada fasal yang ke-13, Salisu Asyar. As-Salisu Asyar utawi kang kaping 13. Ini kita akan membicarakan tentang mewujudkan kebaikan untuk murid-muridnya. Ayyas'a ing yen to usaha sapa muallim fi masalihit thalabati ing dalem bagusi murid, wajam'i qulubihim lan ngumpulake sapa muallim qulubihim ing pira-pira atine thalib, wa musa'adatihim lan nulungi sapa muallim him ing thalib, bima kelawan barang tayasyara kang gampangake alih ngatasi muallim, bayane min jahin saking pangkat, wa malin lan bondo, inda kudratihi nalikane mampune syekh utawa muallim, ala dzalika tase mengkono-mengkono bima tayasyara, wasalamatilan keselamatan dinihi agamane syekh, wa adami daruratihi lan ora anane kemelaratane syekh utawa muallim, fa innallaha bihi kelawan talib, fa innallaha mongko sak temene Allah taala fi aunil abdi tetep ing dalem tulungane kawula, madama selagine kawula al abdu ya, madamal abdu selagine kawula fi auni akhihi ing dalem gelem nulungi dulure abdun. Waman utawi sapanawon iku kana ana sapa man fi hajati akhin dalem hajate dulure man, kana mongko ana sapa Allah taala khalimulus Allah, bayane bukan ya, fi hajatihi iku fi hajatin tetep ing dalem hajate man. Waman utawi sapane wong yasara gampangake ala mu'asyirin ing atase wong kang sing kesusahan ya. Yasara mongko ya gampangake sapa Allah ya, alaihi ing atase man hisabihi ing dalam hisabe man yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat, wala siamalan apa maneh idza kana likane ana podzalika mengkono-mengkono oleh nulungi alim maring talib, iku i'anatun nulungi ala talabil ilmi ngatasi golek ilmu, alladzi kang utawi talabul ilmi huwa ya alladzi iku man wong afdalu luweh utama-utamane al-qurubat ibadah. Wa idza ghaba nalikane ora hadir, jadi tadi adalah kaitannya sebaiknya seorang guru ketika mengajar atau mendidik juga berpikir bagaimana keadaan siswa. Kalau kita sudah terbiasa kan, biasanya ketika kita pembelajaran di kelas itu sebelum dimulai mesti ada absen. Maka ini di dalam kitab ini juga diterangkan seorang guru juga harus memahami, mengerti perjalanan dan keadaan siswa yang ketika mengikuti pembelajaran.
Contohnya wa idza ghabalane kan ora hadir sapa ba'du thalabah. Ya, sapa ba'du thalabah sebagian daripada siswa au mulazimin utawa netepi khalaqati majlis ya. Zaitan kalih tambah anil adati saking kebiasaan salah mengko takon sapa syekh anhu maring ba'du thalabah. Wa an akhwalihi lan saking pira-pira keadaane ba'du thalabah. Jadi kan ditanya, "Loh, ini kok ada yang enggak masuk, mana kemana?" gitu bahasanya. Wa an lan saking wong ya ta'allaku kang gumantung bihi kelawan ba'du thalabah. Fa illam yukhbar mongko lamun ora merkoleh kabar ya, ketika ditanya, "Loh, enggak tahu Pak, kemarin masih masuk" gitu bahasanya. Bisain kelawan suwiji arsala ngutus sapa syekh utawa muallim ilahi maring ba'du thalabah au qasada utawa nuju sapa syekh utawa muallim manzilahu ing omahe ba'du thalabah binafsihi kelawan awak dhewene muallim wa huwa utawi ngono kuwi mang keadaan iku mau atau hal yang dilakukan seperti itu iku afdhalu luweh utama. Jadi ini memang bab nerang ini menjelaskan tentang mewujudkan kebaikan untuk murid-murid. Jadi kalau seorang guru itu ketika mengajar di absen dulu, ketika ada yang tidak masuk itu kenapa ya, ketika dari teman-temannya satu kelas tidak tahu ya berarti diteruskan ya, mungkin tanya kemana sampai di kitab ini dijelaskan kalau tidak ada yang tahu ya berarti harus datang ke rumahnya gitu ya. Fa in kana mongko lamun ono sapa ba'du tulabah iku maridon loro. Nah, ketika sudah tahu bahwasanya A itu tidak masuk karena sakit ya, iku maridon loro adahu ya. Ya. Mongko ngindangono sapa syekh utawa muallim wa in kana lamun ono iku fi ghammi ing dalam susah ya, fi ghammi khafad ya, dalam susah alaihi ngatasi ba'du thalabah wa in kana lamun ono sapa ba'du thalabah iku musafiron atau musafiron lunga ya, tafaqqada ya, tafaqqada kang kesepen sapa muallim. Jadi ketika ke rumahnya tafaqqada ahlahu sepi, keluarganya tidak ada sama sekali. Waman lan sapenung ya ta'ala kang gumantung bihi kelawan ba'du thalabah wa sa'ala antaka sapa syekh atau muallim anuhum maling ahlahu. Jadi ketika datang ke rumahnya ternyata si A yang tidak masuk tadi tidak ada ya, tanya. Wa ta'arudhu lan jelasno li khawaijihim maring pira-pira kebutuhane ahlahu wa wasolahum ya, wasolahum lan nepungno sapa syekh hum ing ba'du thalabah bima kelawan barang amkana kang kongang wa inika lamun ono fima ing dalem barang yuhtaju kang den butuhake ilaihi maring ba'du thalabah fihi ing dalem ma ya anahu nulungono wa illam yakun mongko lamun ora ono syai'an ing suwi-suwi min dzalika saking mengkono-mengkono kang kasebut tawaddada mongko asiya atau demeno alaihi ing atase ba'du thalabah wa da'alan dongakno lahu maring ba'du thalabah. Jadi ketika ada siswa tidak masuk kemudian dicek sampai ada kemungkinan kita datang ke rumahnya dan kita tahu keadaannya ada faktor X mungkin ya, kita doakan semoga dia bisa seperti teman-teman yang lain bisa masuk. Wa alam lan ngetenono anna talibah satya wong kang golek ngemu as-sholihu kang bagus iku a'udzu luweh iso nulungi alal alimi ngatasé guru bi khairid dunya kelawan kebaikan dunia wal akhiratulan akhirat. Ya, saya sering menyampaikan kepada anak-anak juga, kepada santri-santri, seorang guru itu nanti kalau mampu mendidik anak atau siswa santri itu dengan baik dan akhirnya dia akan
menjadi anak yang sukses itu adalah investasi bagi seorang guru. Karena nanti kalau anak itu sukses, dia itu ilmunya manfaat, ya nanti pasti min a'azzan nas, jadi luweh luhur yang menungso ala ing atase syekh wa aqrabu lan luweh parake ahlihi ahline ilaihi maring muallim. Jadi siswa nanti kalau sukses, berhasil, ilmunya manfaat, ya nanti pasti guru itu pasti akan didoakan. Jadi a'wadu 'alal alim bi khairi dunya wal akhirah. Wa kadzalika mengkono ba'du thalabah kana lan ana sapa syekh ulama ussalaf, ulama kang kuno. Gimana an-nasikhun, ya, mengharapkan an-nasikhun mengharapkan kebaikan lillahi maring Allah wa dinihi lan agamin Allah. Yulqauna, ya, menyambungkan, ya, yulqauna mempertemukan sapa talib syabakal ijtihad. Sabakal ijtihad itu apa ya, semacam campur aduk. Lisaiti talibin maring mujudne siswa yang tafi'u kang ngalap manfaat sapa anasu menungso bihi kelawan apa ini ya, bihi kelawan talib fi hayatihim ing dalem uripen nas wa min ba'dihim lan saking sause nas. Walau lan yakun lamun ora ana iku lil alim kedhe wong alim sapa illa talibil wahid. Seorang guru juga gitu, untuk mencetak anak yang sukses, anak yang berhasil, jadi anak yang ilmunya nanti bermanfaat. Jenis wong ulang itu tidak harus santrinya harus banyak, enggak. Satu pun, ya, kalau seorang guru itu punya niat yang ikhlas mengajar anak satu pun juga tidak masalah. Sebab satu itu pun nanti kalau juga berhasil, itu juga akan menjadi investasi bagi seorang guru. Kalau dia akan selalu mendoakan kepada kita atau seorang guru. Jadi illa talib wahid, ya, kecuali hanya satu siswa yang tafi'u, ya, manfaati sapa annasu menungso bi ilmihi kelawan ilmu wa amil hilan amale talib wahadihi, ya, wahadihi, ya, wahadihi lan ndimeng wahadihi lan pituduwe, ya, wahadihi lan pituduwe talib wa irsyadihi, ya, wa irsyadihi lan oleh nuduhake sapa talib, ya, likafahu yakti nyukupi man ing alim. Dzalika mengkono talib utawa kanggo golek ilmu indallahi ing dalam ngersane Allah taala fa innahu mongko sak temene kelakuan iku layat tasilu ora temeka apa sayun suwiji min ilmihi saking ilmune alim ila ahadin maring wong suwiji, ya, ila ahadin maring wong suwiji fayantafiu mongko aweh manfaat sapa ahad bihi kelawan syekh atau mu'alim illa angin kana ono tegese lahu kedue mu'alim nasibun bagian minal ajri saking pahala kama jaa, ya, kama kaya dene barang jaa kang tumeka fil hadis ing dalam hadis as-sahih anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini penting. Seorang guru itu kelebihannya adalah ketika mempunyai seorang santri, mempunyai seorang murid yang nanti menjadi anak yang alim, menjadi anak yang sukses, ilmunya manfaat, dia akan selalu mendapatkan kiriman doa dari santri-santrinya. Hajipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza mata abdi nalikane
mati sapa kawula ing kota amangka pekot apa amaluhu amale abdun illa min salasatin, ya, kecuali saking telu. Apa yang pertama? Ini hadis sudah masyhur sekali. Jadi orang kalau punya tinggalan ini ya sudah nanti hidupnya akan selalu mendapatkan kiriman pahala. Apa? Shadaqatin jariyatin, yaitu adalah sedekah jariyah. Jadi sedekah jariyah itu sedekah yang mengalir terus pahalanya. Au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu utawa ilmu yuntafa'u kang den ngalap manfaat bihi kelawan ilmu. Dari ilmu itu kita bisa mendapatkan manfaatnya. Au waladin sholihin, utawa anak yang soleh, yad'ulah, au waladin sholihin yad'ulah. Sekarang kita lanjutkan. Ya, memang hidup ini bagaimana kita itu bisa memanage ketika kita melakukan sesuatu amal kebaikan, di mana amal kebaikan itu bisa terus-menerus mengalir kepada kita. Ya, salah satu kelebihan dari seorang mu'alim, seorang syekh, guru itu yaitu, jadi santri-santri kita, murid-murid kita itu adalah investasi dalam hal kebaikan. Jadi ada istilah khairul muta'ati afdhalu minal qasir. Kebaikan yang sifatnya itu mengalir terus-menerus itu lebih baik daripada kebaikan yang mandek. Ya, di antaranya ya tadi tiga tadi, shadaqatin jariyah. Walaupun orang sudah meninggal tapi dia punya jariyah, sedekah yang kategori jariyah mengalir terus. Jadi seorang mu'alim, syekh, orang yang berilmu, kemudian ilmunya bisa manfaat, bisa diberikan kepada murid-murid dan santri-santrinya. Ya, kemudian juga anak yang soleh berarti kan selalu mendoakan. Kalau dia doakan kepada orang tuanya, kepada guru-gurunya, itu namanya kebaikan yang terus menerus. Saya mengajar kepada A, kemudian A nanti menjadi seorang yang sukses, dia mungkin menjadi mu'alim. Dan dia jauh menjadi guru atau mu'alim, berarti kan suka mengajar kepada muridnya. Terus seperti itu. Itu namanya khairul muta'ati afdhalu minal. Khairul muta'atinya di situ. Jadi saya akan terus, seorang guru akan terus mendapatkan kiriman doa dari seorang yang yaitu adalah ilmin yuntafa'u bih tadi. Wa ana utawi ingsun iku aqulu ngucap sapa ingsun. Jadi seorang pengajar atau seorang mu'alim itu idza nadharta wajadta ma'anis salasa, menyatukan tiga makna yang terkandung di dalam hadis ini. Idza nadharta, nalikane ningali sapa sira wajadta nemu sapa sira ma'ani ing pira-pira maknane salah satu kang telu. Maujudatun kalih tinemu fi muallimil ilmi. Fi muallimil ilmi dalam wong kang mulang ilmu. Ammas shadaqatun, adapun sedekah fa iqra'uhu mongko macaaken, fa iqra mongko utawi macaake hu ing syekh iyahu, ya iyahu al ilma ing ilmu, wa ifadatihi lan aweh faedah iyahu ing murid utawa talib wadiya sira hu. Ala taro eling-elingo, ala taro eling-eling taro ningali ila qaulihi, ya waring dawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil musalli ing dalem wong kang salat. Ini babakan sedekah. Ya, jadi fil musalli ing dalem wong kang salat wahdahu khalih ijen sapa musalli. Nah, ketika dawuhipun Kanjeng Nabi, pernah Kanjeng Nabi ketika melihat ada orang sholat sendirian, itu mengatakan waman tasaddaqu ala hadza, ya. Waman utawi sapa nemu ya tasaddaqu kang gelem sedekah ala hadza ing atase iki sinten iki musolli.
bisolati kelawan salat mahu sartani musolli litahsula ya supaya hasil atau merkoleh lahu kedua musolli fadilatil jamaah apa fadilatil jamaah keutamaane jamaah. Jadi ketika ada orang sholat sendiri dikatakan man tasaddaqu ala hadza. Jadi enek wong salat dhewe terus digolekne wong dengan kalimat man tasaddaqu ya. Man yatasaddaqu ala hadza. Sapa gelem salat, sapa gelem aweh sedekah. Ya. Ketika seorang salat tadi musolli tadi salat sendirian, tapi akhirnya enek sing gelem dadi makmum, berarti kan yang salat munfarid dengan satu pahala, tapi ketika jamaah dia akan mendapatkan 27 derajat. Makanya man yatasaddaq ala hadza. Itu masuk sedekah. Nah, gitu ya. Falidatul jamaah wa muallimil ilmi utawa wong kang ngulang ilmu yaksilu bisa hasil sapa muallim li talibin maring murid utawa wong kang golek ilmu fadilatil ilmi ing keutamaan ilmu sapa allati kang hiya utawi allati iku afdalu utama min sholati fil jamaatin ing dalem saking salat fi jamaatin ing dalem jamaah wa yanalulan merkoleh sapa muallim pihak lawan talib syarafat dunya ing kemuliaane dunya wal akhirati lan akhirat wa amal ilmu lan anapun utawi ilmu al muntafa kang den alap manfaati bi kelawan ilmu fadhahiru mongko jelas lianahu krana sak temene muallim kana ana sapa muallim iku sababan lagi lah ya. Jadi mau ndak mau anak yang tidak mengerti, murid yang tidak mengerti, santri yang tidak mengerti, akhirnya menjadi tahu dan paham ya halal haram secara akhlak yang baik itu ada sebabnya. Sebabnya siapa? Ya karena ilmu yang diberikan atau ilmu yang disampaikan oleh seorang guru tadi. Jadi li'annahu kana sababan li'isoli dzalikal ilmi ya, tadi. Jadi guru itu menjadi sebab siswa itu menjadi paham dan mengerti tentang agama dan yang lain. Jadi guru itu menjadi wasilah, menjadi apa? Sebab ya. Li'isoli. Jadi sababan kelawan sebab li'isoli tumekane dzalika mengkono-mengkono ilmu, dzalikal ilmu mengkono-mengkono ilmu ila kulli maring saben-saben manwong intafa kang ngalap manfaat bi kelawan ilmu tadi wa amad doa lan anapun utawi donga as-sholihu kang ya kang soleh lahu kedue walid fal mu'tadu mongko utawi kang den biasaake fal mu'tadu al mustaqra kang den tetepaken al sinatin lesani ahli ilmu ya. Ini penting juga bagi seorang santri, seorang murid membiasakan diri dalam aktivitas apapun itu untuk selalu mendoakan gurunya ya. Sebab nanti dia pun juga gitu, kalau nanti dia menjadi seorang guru juga akan selalu doakan oleh murid-muridnya. Orang tua pun juga semacam itu. Kalau kita mampu membuat sesuatu yang positif dalam lingkungan keluarga di hadapan anak-anaknya, dia anak juga akan selalu mendoakan orang tuanya. Tapi ini contoh yang lain ya. Ahli ilmi wal hadis lan hadis qatibatun tetap minat doa saking doa lima sayyihim. Coba kamu lihat hadis itu kan gitu biasanya. Hadis itu kalau merunut sanad mesti dimunculkan hadasana. Itu satu bentuk bahwasanya muhaddis atau orang yang ahli hadis itu mendoakan kepada guru-gurunya. Kenapa? Ya, mencantumkan nama-nama ketika mereka itu merawikan hadis. Gitu ya. Minad doa lima sayyihim maring gurune tulab utawa ahli ilmu wa immatihim lan pira-pira imame sama dengan guru
Wa ba'du tawi sebagian ahli ilmu iku yad'una ndongakne sapa ba'dul milikul liman maring saben-saben wong yudkaru kang den sebut anhu saking man apa saeun suwiji minal ilmi saking ilmu. Wa rubbama lan semangsane ya yaqra'u maca sapa ba'duhum sebagiane hadis bisanadihi kelawan sanad tapi sanad tadi ya. Jadi disebutkan sanadnya. Haddatsana. Kamu juga gitu nanti anak-anak. Di dalam setiap saat ya, kamu sudah kelas 11. Setiap saat dan setiap waktu kamu juga harus membiasakan diri lesan kamu untuk mendoakan kepada guru-guru kalian. Ya, paling tidak setelah sholat maktubah ya, didoakan guru-gurunya. Di hadiah Fatihah itu sesuatu yang mentradisi di ulama-ulama salaf dan itu menjadi sesuatu yang baik. Ya contohnya seperti hadis itu, sanadnya mesti disebutkan semuanya. Fa'id umangka ndongakno, ndongaaken sapa ba'dun. Li jami rijalis sanad. Ya, di dalam hadis kan mesti disebutnya perawi-perawi hadis disebutnya kabeh. Nyambung gitu ya. Fa subhana monggo moho suci zat uta Allah man wong ikhtassa kang tentoaken menentukan ya man wong syaa kang ngersakake sapa man min ibadihi saking pira-pira kawulane bima klan barang syakang karep min jazilin saking agunge ataihi pemberiane Allah. Sebab tadi saya katakan sababan diiso lidzalikal ilmu ya karena guru tadi. Makanya kita punya apa ya, punya tradisi yang baik mendoakan Allahumma ighfir lima saykhina waliman allamana warhamhum wa akrihum biridwanikal adim ya fi maq'adis sidqi indaka ya arhamar rahimin. Jadi kita doakan ya, kita mendoa Allahumma ighfir lima sayyikhina, ya Allah panjenengan ngapura guru-guru kula, waliman alaman lan sinten mawon ingkang mucal kawula gitu ya, warhamhum lan panjenengan sayangi ya, wakrih lan panjenengan mulyaaken ya Allah biridwanika kelawan ya ridho keridhaan panjenengan. Jadi kita doakan guru-guru kita itu, sebab andaikan kalian nanti ya semoga dan kelak menjadi orang yang alim, orang yang ilmu manfaat, jangan lupa kepada guru-guru kalian untuk selalu kita doakan. Allahumma ighfir lima saykhina wa liman allamana. Kemudian yang ke Ar-Rabiul Asyar, yang ke-14. Ar-Rabi'u Asyar utawi kang kaping 14 ini tentang tawadhu kepada para murid dan memuliakan murid. Salah satu yang menjadi prinsip itu adalah walaupun mereka seorang guru, itu tetap murid itu kita beri keteladanan dengan cara sikap kita juga tawadhu. Banyak kita temukan dan kita lihat kiai-kiai sing tawadhu, guru-guru yang tawadhu. Ini juga di dalam kitab ya, Tadhkiratus Sami ini juga diterangkan seorang guru itu juga harus mampu memberikan keteladanan bersikap tawadhu. Ya, makanya di sini ada ayat tawadhu'a. Yento andap asor sapa muallim ma'at talibi sartane murid wa kul lan saben-saben mustarsyidin amreh pituduh sailin kang takon utawa wong kang idza qoma nalikane jumenengi sapa talib jumenengi talib bima kelawan barang yajib alaih ya min huquqi saking hak kake Allah Ta'ala wa huqihi lan hak-hake syekh utawa mu'alim wa yakfidu lan ngasorno sapa mu'alim utawa andap asor
utawa tawadhu lahu maring murid janakahu ing swiwine syekh utawa muallim wayalina lan nglemesi lahu maring talib ya janibahu ing lambungi. Nah, sama dengan orang yang berdakwah juga gitu. Ada kan di dalam sebuah ayat itu kan ya, kita memang ketika kita berdakwah dan orang-orang sudah mengikuti kita, orang-orang sudah mau dengan ajakan kita, ya kita dianjurkan untuk apa? Andap asor, ngelemes nih, supaya mereka tidak lari dari kita. Kepada murid juga semacam itu. Kita juga harus bersikap, ya bersikap bukan berarti kita merendahkan, tetapi kita memberikan keteladanan bagi murid untuk bisa meneladani apa yang dilakukan oleh mu'alim ataupun guru. Di dalam ayat waqfid janahaka limanit taba'aka minal mu'minin. Waqfid dan andap asor janahaka ing swiwine sira liman mare wong ittaba'akang manut ka ing sira minal mu'minin. Bayane minal mu'minin wong-wong sing beriman. Asy-Syu'ara. Wasoha lan sahih hadis ini maksudnya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annallaha ta'ala satemene Gusti Allah taala iku auha paring atau auha paring wahyu ya paring sesuatu atau memahyukan ilayya maring ingsun maksudnya kepada Nabi antawaddau ing yen to saling andap asor ya wa malan ora tawaddoa andap asor sapa ahadun wong swiji lillahi krana Allah illa rafa'ahu. Yang kita ambil pengertiannya adalah orang yang mampu melakukan tawadhu itu akan diangkat derajatnya oleh Allah. Jadi orang yang tawadhu itu bukan rendah. Ya, orang bukan rendah. Karena apa? Di balik orang yang mampu bersikap tawadhu itu nanti ada banyak hal yang bisa kita ambil pelajaran ketika itu. Di antaranya kalau kita mengacu pada ayat ini ya, orang yang tawadhu itu akan diangkat derajatnya oleh Allah. Wa hadza utawi kidawu iku mutlaqun nas, mutlaqun mutlak utawa umume annas menungso. Fa kaifa kaya apa? Fa kaifa mongko kaya apa biman kelawan mong ikulah kedue man hak utawi hake suhbata. Ya, suhbata itu apa? Persahabatan. Wa hurmatu lan menjaga atau njogo mulyane atawaddudu asih-asihan wasidqit tawaddud lan temene asih-asihan wa syarafut talabilan mulyane murid wa filan iku ing dalem tetep ing dalam hadis ya, ada lagi hadis linu nglemesno sira liman mare wong ya kemudian tu'allimuni seorang guru gitu ya jadi nglemesno sira liman mare wong tu'allimuna maring wong sing diulang ya tu'allimuna kang mulang sira kabeh ing man waliman lan maring wong ya tata'allamuna kang belajar sapa man minhu saking talib minhu saking syekh utawa muallim wa an lan saking al-Fudail ini apa dawuhnya saking Fudail terus pundi waman utawi sapane wong iku tawadhu tawadap asal sapa man lillahi krana Allah warasahu mongko marisi ya hu ing man sapa Allah al hikmata ing hikmah. Sudah orang itu kalau sudah mendapatkan hikmah maka hal-hal positif di dalam kehidupannya itu akan baik gitu ya. Jadi saya tambah sedikit wayam bagilan sayukjo ayu khotiba yen to ngomongi sapa muallim ya kalan ya
suwiji-wiji ya, minhum saking talib. La siyama apa maneh al fadilu wong kang apa ya, wong kang fadil, wong kang utama, al mutamayyaza kang bisa bedaaken bikun yatin kelawan kunyah wanah walan sepadane bayane minal ahabbul asma, ya jeneng sing disenengi ahabbul asma ilaihi maring fadil lan mutamayyaz, keutamaan tadi kalau fadil ya, wong kang sing duweni keutamaan, ilaihi maring fadil lan mutamayyaz, wa malan barang fi mongko tetep fihi mongko ing dalem ma ta'dziman oleh ngegungake lahu maring fadil lan mutamayyaz, wa tauqira lan tegese ngegungake fa'an mongko saking Aisyah radhiyallahu anha kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukni aweh kitabah sapa Rasulullah ashabahu ing pira-pira sahabate yang Nabi ikraman krana mulyakake lahu maring ashabah wa kadang kana mengkono mulyaken yang bagi sawiso ayat tarahaba yen to apa nyambut ya, tarhab itu menyambut kedatangan bitolabati kelawan murid idza laqiyahum nalikane tinemu hum ing murid. Ini masih apa tema materi bagaimana seorang guru itu bisa memberikan suri toladan dalam bentuk tawadhu. Laqiyahum, jadi ketika ketemu hum ing siswa atau murid atau santri wa inda ikbalihim lan nalikane madhepe alih ing atase muallim wa yaqri mahum lan mulyake sapa muallim hum ing talib. Idza jalisu nalikane den lungguhake sapa talib ilahi maring muallim wa yu'ansiyahum lan nyenengne wa yu'ansahum. Jadi seorang guru itu kalau bisa tetap menunjukkan wajah yang menyenangkan ketika masuk ke kelas, ketika mengajar gitu ya. Jadi membuat suasana di dalam kelas itu fresh, tidak menjadikan siswa itu takut. Ini salah satu keteladanan seorang guru yang harus ditunjukkan kepada siswa di hadapannya adalah wayu annisahum. Jadi wajah yang menyenangkan. Ya. An akhwalihim ing dalam keadaane murid. Ya. Wa akhwali man lan ing dalem keadaane wong ya ta'allaku kang gumantung bihim kelawan talib ba'da raddis salamihim ing dalem sause jawab salam sapa murid. Jadi kan ketika masuk kelas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, siswa menjawab. Nah, setelah itu nanti seorang guru harus bisa menunjukkan apa ya, situasi keadaan yang bisa membuat suasana di dalam kelas itu fresh gitu, menyenangkan. Ya, dengan banyak catatan ya. Oleh muridnya mbuwedik ya harus ada trik-trik baru, ada trik-trik tertentu yang bisa membuat suasana itu menjadi enak gitu ya. Tidak selamanya di dalam kelas itu harus gurau terus juga tidak, di dalam kelas selalu harus dengan enggak. Ya, sebab yang namanya mu'alim dengan muta'alim itu tetap punya posisi yang harus diperhatikan betul. Ya, la manfaata ilmuhu illa bi ta'atil ustad. Ya, kadang-kadang saya juga memberikan sebuah catatan, kadang-kadang anak-anak dibuat guru itu dekat dengan siswa di makna yang lain, sehingga etika-etika yang mestinya harus dibangun dari seorang mu'alim dengan muta'alim itu kadang-kadang hilang ya. Ya, itu. Jadi yang kita angkat adalah bagaimana seorang guru itu bisa memberikan satu suri tauladan dengan bentuk tawadhu, dan itu nanti akan disikapi positif juga bagi seorang siswa. Bitolakoti ya, bitolakoti kelawan ajeri wajhi ya, bitolakotil wajhi wa duhuril bisri lan ngetingalaken bunga. Jadi guru aja ketokne susah terus ndak. Jadi
melihatkan bitolaqatil wajhi wa tuhuril basri, itu kan ngetokne seneng, ngetokne bunga, wajah ajer, wa husnil mawaddah, bagusi utawa asiasian, wa husnilan bagusi al mawaddati asasan, wa ilam lan ngertenono al mahabbah, ya, wa i'lamil mahabbah lan memperlihatkan demen, wa itmaris safaqah, dan apa? Itmar itu nyimpen kawelasan. Li anna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono yaiku mangko kabeh mulai talaqal wajhi dhuhuril basr ila akhirih iku asraha luweh njembaraken li sadrihi maring dadane syekh utawa muallim wa atlaqa wajhi, ya, wa absatu lisuali, jadi itu wa absatu lisualihi, beberne utawa njembaraken lisualihi maring pitakone muallim, wa yazidalan tambah fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kang kasebut, yang mulai kamang talaqal wajhi dan seterusnya, liman mare wong yurja kang den arep falahuhu kabejane man, wayat harulan dadi pertelo apa salahuhu keapiane man, wabil jumlati lan semua yang di apa tadi disampaikan atau diuraikan di atas fihi min dalem ya mang talaqatul wajhi dhuhuril basyar iku wasiatun wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ing dalam dawe rollahu kang deniwatake sang Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Nabi, innan nasa sak temene menungso lakum keduwin menungso tabiu anut wa inna rijalan sak temene pira-pira wong lanang ya'tunakum iku ya'tunakum padha nekani sapa rijal min aqtaril ardi saking penjuru bumi, yatafaqahuna kang padha pengen apa mendalami tentang ilmu sapa rijal aladini ngatasé ilmu agama. Fa idza atu mongko nalikane nekani kum fa idza atu mongko nalikane nekani sapa rijal kum ing sira kabeh fastausu mongko amriya wasiat bihim kelawan rijal khairon ing kaapian, ya. Jadi saling menyampaikan sesuatu yang positif. Wakan ana sapa al-buti iku yadni markaken sapa buti al-qur'a ing wong kang wacan wayu qaru bihim lan markaken sapa qur'a hum ing talabul ilmi utawa talib. Idza talabul ilmi nalikane golek ilmu. Wa yu'arrifuhum lan ngenalaken sapa butik fadla ing keutamaan as-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Wa fadlu utawi keutamane kutubihi pira-pira musannaf. Wa yakullan ngendika ta jawuh sapa butik kana ana sapa Syafi'i Imam Syafi'i ya'muru perintah sapa Imam Syafi'i bidzalika kelawan mengkono-mengkono kang kasebut, ya. Siapa? Ya tadi yuqaru bihim wa yu'arifuhum tadi. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono yuqaribuhum wa yu'arifu wa yakulan dawuh sapa musannaf pengarang kitab isbir sabara siradil ghuraba maring pira wong kang mengembara golek ilmu kan gitu ya. Wa ghairihim bayane wa ghairihim lan liyane ya ghuraba minat talamidi bayane minat talamidi saking pira-pira murid wakilan didawake kan ana sapa Abu Hanifah wa Hanifah akramal luweh mulyake annasi menungso majalisata ing nggon pelungguhane wasyattahum lan luweh bangete sapa nas ikraman oleh muliaken li ashabihi maring pira-pira sahabate Abu Hanifah. Jadi penting sekali
materi ini kita pelajari secara mendalam. Yang paling pokok ketika ketawaduan yang disuguhkan oleh seorang guru di dalam proses pembelajaran harus dimaknai dengan positif, ya, sebab mau tidak mau seperti yang saya katakan tadi, seorang guru dengan seorang murid itu pasti tetap punya makom tempat sendiri. Jangan sampai kedekatan seorang guru dengan murid itu dimaknai yang berbeda sehingga menjadikan anak itu, cara bahasane orang sekarang itu, gak keduga dan sifat tawadhu. Jadi ketika seorang guru menunjukkan sifat-sifat dan sikap-sikap tawadhu semata-mata adalah memberikan keteladanan bagi seorang santri ataupun seorang siswa. Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf, dan nanti kita lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.